Durante tinan 2025, Ministériu Saúde transfere pasiente 100 resin ba rai-liur hodi halo tratamentu. Iha sesta ne'e, Diretora Nasionál Servisu Ospitalar, Ministériu Saúde hatete, durante iha tinan 2025, Ministériu Saúde halo ona transferénsia pasiente ba rai-liur hamutuk 100 resin. Diretora Nasionál Servisu Ospitalar mós informa, entre pasiente 100 resin ne'e, iha pasiente na'in 10 mak deside la kontinua halo tratamentu saúde iha rai-liur, tanba pasiente ne'e sira hakarak halo tratamentu saúde ho ai-moruk tradisionál. Sin, transferénsia ba rai-liur, ba tinan 2025 ne'e, 122 pessoas, 122 orang. Pedidu junta médika mais 191 pessoas. E depois, ita konta ho, ne'ebé mak halo tratamentu hotu ona 87 pessoas, 87, e sei kontinua ne'e 30 orang. Sin. I iha tan ema na'in 10 ne'ebé mak sira halo hanesan, sira asesu ba, hatene sá, ai-moruk tradisionál, balu tradisionál, balu memang lakohi ba, na'in 10. Na'in 10 la bá inklui sira ne'ebé sira halo tratamentu ho medisina internasionál tradisionál. Sira mak deside rasik. Dala ruma telefone ba, sira la simu telefone. Sira maioria ne'ebé ami haruka ba ne'e, ba Monte Elizabeth na'in haat. Ida-ne'e termasuk labarik ki'ikoan, tanba labarik ki'ikoan tanba ho kazu kankru. Tanba iha Malázia sira labele halo tratamentu ba labarik sira. Sira halo de'it ba ema boot. Depois hanesan médiku sira espesialista ba kankru ba labarik ne'e ladún iha. Ne'ebé sira informa ba ami katak sira labele halo, entaun ami haruka ba Singapura. Finalidade ami haruka kazu haat ba kankru ba Singapura ho ida ho korasaun. Diretora Nasionál Servisu Ospitalar mós esplika, pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha rai-liur la'ós hotu-hotu rekupera, maibé balu lakon vida. Sira moras komplikadu, moras kankru. Kuandu sira labele simu, ita tenke buka fali alternativa seluk. Ita tenke halo apoiu ba ospitál seluk. Masalah. Ne'ebé buat ho tempu ida-ne'e, dala ruma mós bele afeta, to'o iha ne'ebá mós sira tarde uitoan. I depois, depende kondisaun pasiente hotu. Iha ospitál rai-liur na'in lima, na'in neen. Agora mate, depois mai halo tratamentu ne'e mate ne'e na'in ualu. Pasiente sira ne'ebé bá halo tratamentu saúde iha Singapura no Malázia, maioria ho moras kankru no moras fuan. Pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha rai-liur mak lakon vida hamutuk na'in neen, no na'in ualu fila ona mai Timor-Leste mak mate. Enkuantu iha tinan 2026 ne'e, Diresaun Nasionál Servisu Ospitalar, Ministériu Saúde, prepara tan ona pasiente na'in ualu atu bá halo tratamentu saúde iha Malázia no Singapura. Dilma Suzeti, GMN.